ចាសសូមជម្រាបសួរនិងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះវិលមកជួបអ្នកគ្រូនៅក្នុងកម្មវិធីស្វ័យសិក្សាពីចម្ងាយអ្នកគ្រូឈ្មោះយ៉េងស្រីរាជាគ្រូបង្រៀនមកពីវិទ្យាល័យប្រសិទ្ធសវត្តក្នុងកម្មវិធីសាលាចំនួនថ្មីថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូបានដកស្រង់សំណួរខ្លឹមសារទាក់ទងនឹងមេរៀនទី4ក្នុងជំពូកទី2អតិពលអាកាសធាតុមកលើកសិកម្មកម្ពុជានៅក្នុងខ្លឹមសារនេះក្រោយពីបងប្អូនអាចប្រាប់បានពីអាកាសធាតុនៅកម្ពុជាបានយ៉ាងត្រឹមត្រូវតាមរយៈខ្លឹមសារមេរៀនកំណត់បានពីអតិពលនៃអាកាសធាតុមកលើដំណាំផ្សេងៗនិងជ្រើសរើសប្រភេទដំណាំត្រូវទៅតាមរដូវបានយ៉ាងល្អចា៎សម្រាប់សំណួរដែលអ្នកគ្រូបានដកស្រង់គឺមាន6សំណួរចា៎សំណួរទី1តើប្រទេសកម្ពុជាទទួលអាកាសធាតុអ្វី2តើអាកាសធាតុមានអ្វីខ្លះ3ចូលនិយាយអំពីរបបខ្យល់នៅប្រទេសកម្ពុជា4តើប្រទេសកម្ពុជាមានប្រមាណរដូវអ្វីខ្លះ5ចូលរៀបរាប់អំពីអតិពលអាកាសធាតុនៅរដូវវស្សា6ចូលរៀបរាប់ពីអតិពលអាកាសធាតុនៅរដូវប្រាំងចា៎អញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរទី1សំណួរទី1សួរថាតើប្រទេសកម្ពុជាទទួលអាកាសធាតុអ្វីចា៎តើប្រទេសកម្ពុជាទទួលអាកាសធាតុអ្វីចា៎អញ្ចឹងយើងមុននឹងឆ្លើយតទៅនឹងសំណួរនេះបងប្អូនសូមកុំលេចមើលរូបភាពចា៎អញ្ចឹងរូបភាពនេះគឺបង្ហាញអំពីផែនទីពិភពលោករបស់យើងចា៎នៅលើភូគោលចា៎អញ្ចឹងនេះទីតាំងរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺស្ថិតនៅតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍គឺនៅចន្លោះខ្សែស្របទី10ដឺក្រេនិង15នៃរយៈ2និង108នៃរយៈបណ្ដោយខាងកើតចា៎អញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងគឺទទួលអាកាសធាតុត្រូពិចក្តៅហើយសើមព្រោះបានទទួលបានភ្លៀងជោគជាំគឺចំនួន6ខែហើយនឹងសត់ភ្លៀង6ខែអញ្ចឹងតើតើនឹងការទទួលបានភ្លៀងនោះគឺប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺមានរដូវ2តើតើនឹងរដូវវស្សាគឺមានភ្លៀងជោគជាំហើយនឹងរដូវប្រាំងគឺសត់ភ្លៀងអញ្ចឹងរយៈពេលរបស់វាគឺមានរយៈពេល6ខែស្មើគ្នាប៉ុន្តែតើតើនឹងកម្ដៅហើយនឹងសំណើមគឺខ្ពស់ទៀតគឺស្ថិតទៅលើតាមភូមិភាគហើយនឹងរដូវអញ្ចឹងបើសិនជារដូវវស្សាគឺមានភ្លៀងច្រើនអញ្ចឹងការទទួលបានសំណើមគឺច្រើនចាសម្រាប់រដូវប្រាំងគឺខ្សត់ភ្លៀងអញ្ចឹងតើតើនឹងសំណើមគឺទទួលបានតិចចាអញ្ចឹងយើងចូលដល់សំណួរទី2ចាសំណួរទី2សួរថាតើកត្តាអាកាសធាតុមានអ្វីខ្លះចា៎អញ្ចឹងយើងបានសិក្សាហើយតើតើនឹងភូមិសាស្ត្រមិញហើយតើតើនឹងប្រទេសកម្ពុជាគឺយើងទទួលបានអាកាសធាតុត្រូពិចអញ្ចឹងតើកត្តាអាកាសធាតុគឺមានអ្វីខ្លះចា៎អញ្ចឹងកត្តាអាកាសធាតុគឺយើងរួមមានសីតុណ្ហភាពរបបខ្យល់របបទឹកភ្លៀងហើយនឹងសំណើមអាកាសចា៎អញ្ចឹងយើងអាចសិក្សាបន្ថែមទៀតតើតើនឹងកត្តាអាកាសធាតុគឺសីតុណ្ហភាពចា៎អញ្ចឹងសីតុណ្ហភាពនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងទទួលបានគឺជាមធ្យមប្រចាំឆ្នាំមានកម្រិតខ្ពស់គឺ27អង្សាសេចា៎សម្រាប់សីតុណ្ហភាពដែលខ្ពស់បំផុតគេសង្កេតឃើញមាននៅភ្នំពេញគឺ40អង្សាសេគឺនៅខែមេសាហើយចុះទាបបំផុតនៅខែមករាគឺមានដល់15អង្សាសេចា៎អញ្ចឹងសីតុណ្ហភាពដែលប្រទេសកម្ពុជាយើងទទួលបានគឺអត់សូវមានការប្រែប្រួលខ្លាំងទេចា៎អញ្ចឹងយើងបន្តទៀតតទៅនឹងរបបខ្យល់អញ្ចឹងយើងតទៅនឹងរបបខ្យល់នេះដែរអញ្ចឹងបងប្អូនសូមកុំលេចមើលរូបភាពសិនមុននឹងធ្វើការបកស្រាយចា៎អញ្ចឹងរូបភាពនេះគឺជាផែនទីរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងអញ្ចឹងផែនទីនេះគឺបង្ហាញអំពីខ្យល់ប្រភេទខ្យល់មូសុងនៅកម្ពុជាចា៎អញ្ចឹងប្រភេទខ្យល់មូសុងនៅកម្ពុជាគឺមាន2គឺតទៅនឹងមូសុងប្រាំងហើយនឹងមូសុងវស្សាចា៎អញ្ចឹងនេះសញ្ញាព្រួញនេះគឺបង្ហាញអំពីមូសុងវស្សាហើយនេះគឺជាមូសុងប្រាំងនៅក្នុងការធ្វើដំណើរការសម្រាប់ការធ្វើចលនារបស់មូសុងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺទី1មូសុងប្រាំងអញ្ចឹងនេះមូសុងប្រាំងយើងគឺលក្ខណៈសញ្ញាព្រួញដាច់នេះអញ្ចឹងខ្លាំងបក់មកតំបន់សម្ពាធខ្សោយគឺមហាសមុទ្រឥណ្ឌាអញ្ចឹងចរន្តរបស់ខ្យល់នឹងគឺបក់ស្របនឹងទំនិញនាឡិកាតែដែលឡែកតទៅនឹង
Muson vừa xa với cứ ní sinh nhạc rồi ní cứ bọn bị tư nê ở đấy mình này tha pi mà ha sầm một ẩn đĩa đồng bọn này mình sầm biệt kháng chúa từ đồng bọn này mình sầm biệt sai cứ đồng bọn Siberi chẳng chẳng sầm rap cho vẫn cứ cho là nào bao viết cứ cho rằng chả pi tình địch như là quỳnh chả chẳng dân ai mơ bình thái tại tôi nâng chậm lại tại Campuchia với chúng ta cho mua sống chả chẳng cho mua sống cứ miên cho là nào pi cứ mua sống prang ai nấng mua sống và sàn chẳng mua sống prang nó cứ cái cho mua sống đã bỏ bị từ ấy sán đại miên mình đôi sầm biệt khăn chẳng sầm biệt khăn cứ xì bờ rí tại chỗ tới mình đôi sầm biệt sau cứ mua sầm một địa cha chậm này mua sống và sàn với cứ bỏ bị từ nì ở đấy vì mình đôi sầm biệt khăn mua hàng sầm một địa hỏi sầm đau tới mình đôi sầm biệt sau xì bờ rí mình chứng minh đây tha cha là nà pi nó cứ chả khăn ní á cùng mùi khai mà đo mà nè chả chắc là không mà chả nắm cứ miền đập pi khai chắc ở đâu prang bao giờ miền vùng mùi khai hay nâng ở đâu và xa giống miền vùng mùi khai chả chắc tại giờ nó sạch xa vẫn tỏ tại tàu nứng rồi bọc tập liền chả chắc nó không rồi bọc tập liền đấy bởi tay cam bởi chi giống cứ chi bởi tay sao chả cái sao hôm hai đấy ban chị tha sao vì prua nó không cần tập tụ ban tập liền lớp pi mùi mai không mùi chân nằm chả chớng hay tiết tao nâng bài tập liền cứ miên tập nhẹ tập nô khi tới nâng sân than đây chớng như ban sức ta hỏi tiết tao nâng sân than đây bật tay cầm chia dưới cứ miên buồn chả đồng bàn tim mũi cứ kê hai thằng tập nghiệp bằng đá tì pí cứ cùng riết tì bấy cứ trông chuột nung cầu vá hay nâng tì buồn cứ đồng bàn mọt sầm một chả chớng tiết tao nâng bài tập liền cứ ớt smart khi tề sầm rạp đồng bàn chuột nung cầu vá hay nâng đồng bàn mọt sầm một nó cứ từ tụ ban tự liếng cứ khu chuyển kể chả chấm nay nơi đồng bọn tụng niệm từ tụ ban tự liếng tới chừng nơi đồng bọn cùng niệm chả chẳng lý cứ chi lệ cần nạn đá rồi bọc tự liếng bất tích cam chi dương đòi ảo chả chẳng nói chỉ chẳng cái cứ tẹt tôn nâng sầm nào mà cả chẳng sầm nào mà cả cứ chi prập hộp này ba tập phụt ổ tập phụt xây kế ổ tập phụt nâng chả chẳng muốn nâng nè cứ bỏ sai bẩn tốt nè cứ xung bẩn dơ tẹt tông nâng ổ tập phu chả chẳng ổ tập phu nấy cứ chỉ cho nà bạ giả ca để tẹt tông nâng à ca sự thiệt để dơ riêng nữa nha chả tẹt tông nâng ca sự thiệt tẹt tông nâng phục hết sao lại mình cả là nơi lơ phục hành đại dơ nâng chẳng cho nà bạ giả ca nâng viên chỉ chia ra hơn chả chẳng đôi chia bộ bộ thực lý hay nâng sầm nàng chả hai sầm nàng đây và tất cả mọi chi dân từ tuổi ba nâng cứ prai pru từ tam ra đời chẳng sầm rạp rồi đầu buổi sáng cứ từ tuổi ban sầm nằm trái hơn hai lần rồi đầu prang cứ từ tuổi ban sầm nằm tịch chả chẳng rồi dẹp pe này sầm nằm cứ xong sọp từ tám từ pleon chả bật sân sân dẹp pleon chớn cứ từ tuổi ban sầm nằm chớn chẳng từ chả chẳng rồi đầu pleon bật tay cầm chi dương để từ tuổi ban khu cứ nơi khai tụ là chả hay sầm rạp sầm nằm để tiệp bóng khoát cứ nơi khai prang miền này thay đổi đầu prang cứ nó không khai mấy xa để thuê áo thêm rồi tiếng lái nó cứ bị bạo luôn rồi chân chân đứng ở tháp bê để miền xây toàn hợp hiệp đá cứ tiền mà nô tiền sát nâng rồi cái chết cứ bị bạo luôn rồi khăn nào để xa việc sọt tự chả chân nâng cái chế rục hiệp bà đồ bằng hà nhầm bì đầu prang nó chả chân nâng không ca ru bỏ sát cứ nì xma ấy có miền lại cả nặng ngọp đây hụt hai hoặc tất anh chân tử chân phơ áo sạc nó cứ bị bạc nó không cà rụt nơi chẳng chứng như cho đo xử nụ tị bấy cho nị dây âm pì rồi bọc cho nữ bật tích cà mê chìa chẳng chứng xử nụ cụ xù mình chạm đoàn tiết xử nụ tị bấy cho nị dây âm pì rồi bọc cho nữ bật tích cà mê chìa chẳng chúng con muốn ai cả lệnh mở rục hiệp này bằng thám chẳng rục hiệp này cứ bằng hai những phí rồi bọc cho nơi bởi tay cam chi dưỡng chẳng rồi bọc cho dưỡng bên quý nè nhà prôn này mình này tham mua xong buổi sáng nhà prôn đại tạng này cứ mua xong prang chẳng chẳng tệ tông nơi mua xong buổi sáng cứ nè mua xong buổi sáng cứ bọc vì
Đi ở đây mình đây tha bỏ pi maha samut india cứ mình đo sum piet khlang chpu tâu đồng bon là miền sum piet xoay cứ siberi hay gì mẹ muson là nà nó cứ ở đây vừa xa nó cứ chắp bị khai u sập phía đó khai tổ lá hay sum rap muson prang rư mui co nơi ở đây prang nó cứ chắp bị khai với chica đó khai mấy xa chả chương này bất tế Campuchia cứ từ tu ban được bỏ cho lại bỏ cho lon cắt cứ cái hà đặc sản muson chấn chào mùa xuân nick bằng cao ở miền rồi đầu bị bà lo nơi bờ tây Campuchia dữ cứ nơi chấp bị khai với chỉ cả đo khai mấy xa để nhà cơ bản bằng hai nơi lưu rụp hiệp mình chấn chấn bị khai với chỉ cả đo hút đo khai mấy xa nó cứ chào bọn một bị từ ấy xa cứ vì mình đo xong việc khăn xì vừa rí xong đau tư mình đo xong việc sau không mà hạt xong một lần đi cứ hào thác mùa xuân prang chà chắc bị khai u sập phía đó khai tụ lá cho bọn bị tư nê đấy cứ bị một đôi sầm biệt kháng không mà hà sầm một ẩn đế chú quốc tứ một đôi sầm biệt sau thì hào thác mu sông vừa xa chả chắc mu sông vừa xa nó cứ còn là bọn chả bị mu sông prang tế chả chắc bọn bị một hà sầm một ẩn đế mà vẫn cứ chú quốc tứ một đôi sầm biệt sau Siberi chả chúng ta tôi nâng sầm nổi tiếng bay nên nhà cứu sông mình chọc để tôi nâng cao bằng hai chắc những chỗ đó sầm nổi bằng toàn trả sầm nổi bằng toàn cứ xưa tha táo protein Campuchia miền quần man rồi đầu quậy khla trả những chân nhà cứu ban bỏ sai mình nhận trả anh hết để tôi nâng cả sự thiệt bằng cao đã miền rồi đầu nơi protein Campuchia dương lệ cả nặng cho mu sông trả những chân để tôi nâng sầm nổi ní cái xưa thả táo protein Campuchia miền quần man rồi đầu ở vậy khla chả chẳng cho bốn bốn cho rùm chlai ta chả chẳng có mọi khát bê dụ tệ tôn nâng ca chlai nên chẳng này cứu xung bằng hai chả chẳng rồi đầu protein Campuchia dưỡng miền phí chả chẳng phí nâng ấy kê khla tử chả chẳng rồi đầu protein Campuchia dưỡng miền phí nâng cứ rồi đầu prang hai nâng rồi đầu vừa xa chả chẳng dưỡng xung mình chả chẳng dừng ai bình to từ sầm nụ mùi tiết chả sầm nụ mùi tiết xua tha cho rịp rò bì ạch tì bô là ca sự thiết nơi rợt đời vừa xa chả chẳng nì chẳng rợt đời vừa xa bao giờ cứ bốn bốn ai cả lệnh mơ rụp hiệp này chẳng mình này tha nì kì chìa đồng nam sở chả chẳng vì mình lại cả nạ khiêu sử ngặt chạp đa bằng co bằng con thò lắm chả chẳng rợt đời vừa xa nì cứ thị trấn phơi sầu buổi sáng trắng nơi không ở đồng bằng đồng nghiệp vừa sài nơi khai đặt bạt đồng bằng nơi chỉ bật miền tây đo miền tây bờ về hia trắng nơi không khai tặng ông đi hái cứ chập ra một con bằng cần pha lại chả chả trắng tu bay chỉ nơi không độ đầu buổi sáng nó cứ chỉ chôn màn chập ra phơi sài sầu mến vận tải nơi không nút cơ dân cái lấy miền khơi miền bành hạ về chỉ miền này chúng nơi không đồng bằng khác cứ miền tây chủng nôn đôi chia đồng bằng nơi sông khang từ lề mỹ công từ lề sáp nông khai cái che cứ miền của bông cham prey ven cái đá hay nông đồng bằng trong quanh ngoài từ lề nó cứ miền tây chủng nôn miền này thanh lịch đồng nam bắc quá thế này chả chúng này cứ chỉ rụp hiệp chả chúng sài nông nông sài này cứ phơi sài bàn tràn hết còn tái tật lịch chúng tật lịch cứ phơi ao tận nắp hồ bảo vệ chi chôn nó cứ ở tận tua bàn tề chả chân hai mũi tiết cứ này lệch từng ở chả chân phơi ao vị trí phơi ao vị trí cả sĩ co giống cứ bàn tận nắp hồ tiệp chả chân hai bàn hà mũi tiết tại tôi nâng rồi đơn nick co chi cả sĩ co giống co chua bàn hà nơi phía bên sông một tái chân bên đây thang chỉ côn côn ở đầu prang á chả côn ở đầu prang cứ cao nó không dễ về tập làm thế ngày cứ chạp bị trông khai cả đá rồi hồ đào khai xảy hà chả chấn bằng hà nó không nắng cứ nó không chỉ nằm khá cứ cứ nơi ở đầu xa nắng biên dễ về khai bế cứ còn tại chiên đó đam khai với chả phía cứ miên phiệp ràng xung một để chiên rồi hồ đó phương ở đầm nằm mùi chung ngôn trời sko nắng từ tù bàn tên là phó tịch chả chân mình đây tha nam khang nó cứ đợt đầu buổi sáng mình dậy về clay clay
Clay cứ đợi xa miền phía rang snuốt cứ chân hái thôi ở đầm nám cứ thở scott chân cana bị chi chôn không thở hai tên là paul từ tụ bàn tách cứ nick hái cứ chỉ paul là phải miền là bỏ bị chi cả scott nơi không được đầu xa bao giờ cha nick cứ chỉ lúc phía đại bằng hai những pi phía rang snuốt chân nơi pi đại miền phía rang snuốt cứ tên là paul cứ sợ ấy cứ ai ngoạp phù thì mưa dương mưa cứ mưa cứ lệ dương mưa tới chả đấy thì bài cả hai chân vì ăn miên ca lụt lọt tề hay mũi tiết đầm nam sờ sọ chả dân khinh so so nhé chả chân nó bây đã sờ chân nó bây đã sọ chân cứ tên là pho cứ tự bản tịnh chả chả chân nè cứ bị sụn nốt tiệp ram đấy cứ nè cứ xong sừng khai lang quên chả tàu nâng rồi đầu vừa xa bao nhiêu chân cứ chia rồi đầu đài và chia cả sọ chả bắt đầu mong co bằng cao pho hai nơi không nút tẹt tông nâng cao một con cần phần lên tái có miên phần ở quê trường biển này đời xa miên tật chủng nôn lịch hai tẹt tông nâng nơi không nút có miên cô được đời pram muối đam mê dạ về đập pram tháng ấy để vừa ao sầu bọc bị chia cả sài gòn nó cứ từ tụ bàn tân là phò tiệp đôi chỉ miên cả đôi chỉ sầu scott chỉ đầm chả chắc những chỗ đó sầm nuột bẩn toát sầm nuột tiệp là muối chỗ đi vào bị ăn tiệp là cá sệt thiệt nữ rồi đời pram chúng dân cho sức xa nơi rửa đời prang với một đoàn thả tớ. À cả sự thiết đại tổ ba nơi rửa đời prang nó cứ mình lại cả nạc đổi một đệnh. Chà. Chẳng chân tin mũi rửa đời prang nó cứ chia rửa đời đại và chia cả sức có tu trang và tết cứ chạp đang bằng một phần. Chà. Chà, nó cứ chia rục hiệp đại phụ quạt bằng một phần nó. Cứ sợt sợ. Chà. Chân tí phí nước nông ca bằng mũ này đáy vì chia cả sẽ có đại rô nơ tàm đoàn tử lê mì cung, tử lê xa, tử lê bạc sạn nó cứ chạp đàn phương sơ và đánh tật vì phố nơ nông đồng bọn quát cứ tật chả rán chả chân có phương sơ và đánh tật của thầy chả chân này cứ dự rục hiệp để phương quát phương sơ và đánh tật cứ tật chả rán chân dựng ọt ác tung ban đôi nơ đồng bọn dân thông mặt á tê chả này chẳng chân dân tư bằng to tiết tại tôi nâng rợi đời bán chân tâm tâm nâng ca thơ sơ rư mùi cờ ca bằng mùi phò là bọc vì chí cả sẽ có dưỡng có miền phò là với chùm nguyên là bằng co lăng là ca sẽ thiết và lực cảm trị thành tài chẳng chân dân mơ phò là với chùm nguyên nó ta ở miền ai kì khác chẳng chân nơi bê đẹp bằng mùi phò là vì chí cả sẽ có chú bật tiết nâng phiên cọ khai đại cả lăng rồi viên khai thân ú hay nâng khai mạc ra chẳng nâng cùng nô trâu lịch tực chà chân miền này thang nơi bê bổ mùa phò lắm cứ miền chùa bật tiền nơi phiên cọc khai chà chân đất vừa ao sâu bọc bị chí chôn nơi khnông sài đại bàn sốt hào rưu mùi gọt cắt hào rưu mùi gọt nơi tung nơi khnông sài nó cứ trâu lịch chà chân này cứ chứ rục hiệp đại bằng hà nhầm bê ca sốt sâu chân này lịch tực ở hào chân nơi sò tại cò tên chân vừa ao chùa phò bị bạc bọc vì chỉ cả score dương, chả, nè, thế nhé, chả, sờ tới lịch tật chấn sờ bình xài chấn, tẹt tàu nâng ca lịch tật này đáy với thua ai bị chỉ chôn khát, tẹt tàu nâng tinh lập hoa bọc quạt tràn, vì phụ nữ không ca lịch tật này thua ai sờ nâng ai rồi lùi, chấn, bờ sân chỉ dương cắt bàn khát rồi môi còi của mũi hoa bàn khát, chấn thua ở bia khát sân tập bẹt cả đá, nữ không ca của mũi hoa lần, chả. Chân đời xa mùi tiết cư rồi đời prang nó cư miền dạ bê và anh bê của khai khắc chạy đo khai ủ sập phía cư ở toàn miền phì ưng tê. Chà. Hồi tại tâu nâng rồi đời đau ni đáy cư rồi đời prang cư thua áo đây xa chỉ chết đầm nám tự tù bản thân phát tiệp. Chân như các bạn đang hay tham nâng nông rồi đời prang cư ở sơ miền phì ưng tê. Chân hói thua áo đây đằng ọ nâng cư miền lẹ cả nạc đau xa chỉ chết chân. Nó không ca đam đồng nam rưu mùi gọt phơ srai em xin cứ từ tù bàn tình nập hóa tiệp chà chân nẹ cừu xông bình chọc kẻ tôn nâng ca bằng hai nơi xung nô tiệp ra mũi chân nẹ cừu xa rộp mù quỳnh chân kẻ tôn nâng rợt đời prác cư chi rợt đời đại bởi chi cả sư coi dân bằng mũi hồi bởi chi chôn là nơi rù nơi tam đoan từ lê mì cung từ lê sạp nâng cư gọt chạp đoan phơ srai và đánh tật hay sau bên nút đáy cứ miệt phò là vị trí miệt này bằng co lang đời, ác
cứ bật chia cắt coi giống chua bật tiền nào liền cọ khái rồi đầu prang miền dạ pe clay pe hai phơi ở đây nước sạch chi chiết phơi ở đầm nam cứ từ tua bàn tân nập họ tiệp chẳng chân sầm rạp lâm sàn được ngày nay nhà cung sông mình chọc tại thân nâng cao bằng hàng chân chỉ trong cái nhà cung của sông a con ôn ôn sầm rạp ca tam đan tu sơn video nhà cung bị đau nói chọc nhà cung sông không tham video này ai chấm nuôi đào ca sắc sạp ôn ôn bàn tràn nhà cung của sông chun po ôn ôn ở miền sông phía lõ nâng chọc chay nhà nông ca sắc sạp sông a con.